Нохчийн къомах волу мухӀажар Хангашвили Зелимха верна бехке ву аьлла лаьцна волу Соколов Вадим латточу Берлинерчу талламан изоляторехь хилла Оьрсийчоьнан ши дипломат. Цунах лаьцна яздо немцойн зорбан гӀирсаша. Дипломаташ бахана хилла зуламхо волчу иза лаьцна аьлла шайна ма-хеззина. Цара къамелаш дина оьрсийн маттахь, тӀехьожуш, ладугӀуш стаг воцуш, хӀун дийцина хууш дац. Цу тайпа процедуре бакъо ло дипломатин юкъаметтигашхула йолчу Венехь тӀелаьцна йолчу конвенцино, амма оццул сиха а эвсараллица а Оьрсийчоьно лелориг тамашийна хета «Шпигель онлайн» зорбан гӀирсана. И зулам дарна Оьрсийчоь декъа хиларан тоьшалла ду аьлла хета немцойн зорбан гӀирсашна, Хангашвили вуьйш лелийна герз мичара схьадаьлла бохург. Иза ю 1996-чу шарахь Австрера Эстонина йоьхкина «Глок» олу тапча. Хетарехь, зуламан декъашхоша Соколовга герз дӀаделла хилла, иза Варшавера Берлине воьдуш. Нохчийн тӀемало хилла Хангашвили вийра марсхьокху беттан 23-чохь Берлинехь Моабит кӀоштахь рузбан маьждиге воьдуш. Соьлжа-ГӀалин Октябрь кӀоштан 35-гӀа а, 56-гӀа а дакъошна керла цӀе тилла сацам бина гӀалин низамаш дахархоша. ХӀинца дуьйна дӀа цхьаьнатоьхна йолу и ши куп хир ю 19-чу бӀешарахь ваьхначу оьрсийн паччахьан инарлан Чермоев Орцин цӀе лелош. Соьлжа-ГӀалин Ӏедало керлачу эвлан цӀе тиллина Орци-мохк. Нохчийн къомах волу Чермоев Орца 1842-чу шарахь дуьйна 1864-чу шаре кхаччалц дакъа лаьцна ву Оьрсийн империно дӀахьош хиллачу Кавказерчу а, 1867-чу а, 1868-чу а шерашкахь оьрсийн, туркойн тӀемашкахь. Нохчийчохь 1867-чу шарахь иккхина гӀаттам охьатаӀош жигара дакъа лаьцна а ву оьрсийн паччахьан эскаран инарла-майор хилла Чермоев Орца. Гуьмсехь къола дина жима стаг лаьцна полицин белхахоша. Иза ву 22 шо долу меттигера вахархо. Лаьцначун цӀе йоккхуш яц. Полисхоша левеш цо даре дина гезгмашин беттан 27-чохь Гуьмсерчу Рябова урамехь цхьана хӀусаман кертара ша ши аккумулятор лачкъийна хилар. Долахочунна цо зе дина 8000 сом барамехь.